Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Karbi Anglong alongle kachiraikomji pu aphan Karbi Nokbe ahamphang NKA pu asong kaparjap. Diphu Farmer Growth Center along Karbi Anglong hamphang asong do-an chelangpet chingrumpet pensi Karbi Anglong alongle kachiraikomji pura patumi Jangmipo niphai 20 arni Karbi Nokbe ahamphang pu amahang pethekponlo. Labangso amahang pethekpon nangkok ke Karbi Anglong alongle bang kebe keche aso atum aron re pen longle phelang kacherai, hemrit kachikim lapen prekjam kebe keche aso aphai nangbatbomlo. Lasi labangso aphuthak Karbi Anglong alongle kachiraikomji aphan pusi pini Karbi Nokbe ahamphang asong pu amahang pethekpon nangkoklo pusi pherangke athengno lamthe thanpo. Labangso Karbi Nokbe ahamphang asong amahang kepethekpon lake prekjam ahamphang asong do-an chingrumpet pensi kachesong ajakong kachepathe-iji aphan pusi pini ladak pensi jakong chepharang-iponpo. Lapen pini ladak do-an asong chingrumpet pensi mei ingniponsi chingki chingvaipon pensi chedon sar pen Chief Convener Litsong Rongphar aphansi ingvaiponlo. Lapen adunthu Convener Babusing Ronghang aphansi arpu bakponlo puta thanpon. Lake East West Karbi Anglong angkang an aphansi arpu chepekpon chotlang puta ningjepon. Tangte pherangke athengno lamthe kaningjepon aphuthak an angton pen arjupon-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Lasi aphrangsi jasemet pen abangke pherangke klembang pu do-an atum aphan sami nelitum ahin pen kiro parpiklo apor chipi pen dak nelitum along nangkokri apor. Te pini jasemet pen pherangke aphan kachokha athipi alam lapu iklo. He asap pajirmi nangkokpo, kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo, dak prekjam asong pensi klemrappetlo, prekjam Karbi Anglong along ning theklong theklong penang asong atum si klemrappet chesongrappet si pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat sai klembang pu, komane social activist nang, komane jongjung, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along ason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat sai keklembang pu mane jongjung social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non nang nang pulotangte jasemet pet labangso chesong vangbomlo, non halaso kachesongbom ke vangbomlo pen ke konane konane abangke nelitum mek bidi langno pen ane kachesong nangpabomji ba abidi ta komane keklembom atum dolo, komane ke bidi langno pen pine kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesongrappet nangbom ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abangke pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar lang atum abangke pini abangke CM aphi si hon tung pen pini abangke CM la aphi abangke dunrong, halason si theklonglo. Lasi penang dak kesung kakeboi dongbom pen nelitum abang bathalo, pini song along pen si ke rat sai klembang pu atum abangke pini ilitum abang komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesong vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala lai kaprek dolo. Same hala PGR VGR kachesong a-team along abangke ongdung abangke ilitum la rat sai klembang pu jongjung ahin pen karjap atum social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen nelitum abang cheparai-iklo. Pini rat sai klembang pu atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat sai klembang pu atum do-an pen song pu ke kalita isi ahamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song parjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang dakok ta akenang lapen rat along akerap ahason abang theklongle si ong menang. Apotsi nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghu-he. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu rat aphan itum halaso abang pamanghu-he. Hala aphan itum than lapen laso alam abang itum lam ki abang tuen ingtungte. Lasi non abangke jasemet pet ke nelitum abangke isi ahamphang. Isi ahamphang abangke ladak komane ke rat sai klembang pu, ongdung ke rat sai klembang pusi dolo, komane ke rat chari along klembang pu do tahailo, komane kaprek kepini asong along ke klembang pu do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kisik lapen isi achatai kapinchong pon labangke Karbi Nokbe Ahamphang pu, chihek pen abangke KNA. Laso KNA mate labangke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pen pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang pinchong pen ke komane rat asai klem abang pu dokok tahai, komane ke party along klem abang pu dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klem abang pu lake mo apor lo lake election ako along abang lake mo arjapdun, party akam jongsi mane klemji hala klem lake dak itum pudun thai de. He laso rat, Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abangke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e, penang dolo kesung abangke Karbi Anglong socially, economically nang ni nahok le lang abangke ultimately abangke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo apotsi sitame la ilitum jasemet pen main objective abangke land and social responsibility. Social responsibility pulo tangte Karbi Anglong lo department along le langnoi, medical along le langnoi, nang education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abangke akeso api kopilo pulo tangte halaso akeso api vek abangke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkang pi chepahemphu longlo, Karbi Anglong along ta, laso alongle ajakong kipi dada ajoine si pini Karbi Anglong abangke nangkiri rangrang asonsi mantheplo. Apotsi nelitum rat asai klem abangphu atum do-an atum jongjong karjap pen itum ta kaprek asong along cherap dunde, rat jari asong along cherap dunde atum isi ahamphang labangke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang isi karjapji. Lasi laso along abangke komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem, komane longle kechi, komane kacharli ahin ponoi, lahai angkangpi along abangsi dak mana japot ke jasemet pen abangke social responsibility and land issue. Hala abang jasemet pen objective ke, objective. Lason kong bai nelitum dak la kopi ma itum song ahin pen itum a-objective abang laso declaration abang lake nelitum pi-etlo. Organization mate ilitum labangso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemet pen a-objective a-declaration abangke itum laso ajai mek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum anta la kapachini ko lake rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Ahamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo lapen jasemet pen lasi athepi pini Karbi Anglong atok anu kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso nokbe pu atengsi nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong karjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong ini tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane along kaphere pu atum kali laso nokbe ahamphang along karjap an asongja nokbe atum an ke lasi laso ahamphang along along karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-erji labangke japo isi apor ke. Pini laso nokbe ahamphang pensi ilitum jasemet pen abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala dak abang ta pini nokbe ahamphang pensi pini neli Litsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babusing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi, tame ilitum dak apitum do-an atum abangke laso ahamphang isi dunpo. Lasi pini la Karbi Nokbe Ahamphang, mate Guardians of the Karbi Homeland, laso along abang, jasemet pen abangke a-chief convener abangke rat pen itum dak chingvai pen itum dak bang pharo isi ra poke bang pharo hini armu itum dak, pini initial pini non apor jasemet pen la apu kedengvek kedengvek atum pen itum chingrum chingvai pen chief convener abangke neliphan si nangpekpon-iklo. Lapen jasemet pen, lapen anpar convener abangke itum Babusing Ronghang akehai aphansi alangphansi pekpon-iklo. Co-convener abangke itum dak Ojoy Enghi akehai aphansi pekpon-iklo. Lapen dak penang an arpu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi, laso abitung abang ladaksi pini si pon-ikdetlo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemet pen lake kachesong karjaponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke manjodi lake kaprek rat atum ning kamathapon lapen ning kibipon halason nangne. Tame nelitum ha kecheng pen ta Longle amen pen kachesong arjaplo pen ke, kekroikre nei, song keseng lapen isi abitung kesong ke, keseng kekroikre nei ke lake nelitum si kekroikre neilo. Te non laso apor abangke, konane konane katikuk, konane konane ruling atum pen name akehai Tuliram Ronghang kacharipon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesonglo dak, nangpachingrino dak, nangparjaplo dak, nangpaklem nangpadamlo dak. Halaso sai jokje apot abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klem abang putum don tame isi abitung lo pulo tangte ardi do jadi. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si, rat sai klem abang putum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri chingki chethan si, pini Karbi Nokbe ahamphang mate, Karbi Nokbe ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abangke itum paman ponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi kachesong angdeng abang itum abangke arjaponpo, lapen laso angbong abang jasemet pet ke-ot thipji abangke, la abangke longle aputhak abangsi ot thippo. Laso pen anpar, kopine, ya, hong pen kevang atum nangkedobor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibilities along abangke nelitum abangke, kopine vigilant force asonsi itum abangke ladak abangke kelang chari abang padopon-iklo. Halo jasemet pet abangke. PGR kachesong a-team atum non abangke anghi avedet masi la seng nangkok lapu ma. Mante nanglitum PGR kachesong ma non ma KSA and KSYC kalilo, non abangke Karbi Nokbe ahamphang pensi chepatirpi ponpo lapu ma. Karbi non jasemet pet ke PGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali, dak ong kosong do. KSA do, KSYC do, KAPSA do, KNYC do, ladak lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Hala dak pini komane jongjong asong atum le pini ason kejapon kali, pini hala non amat ke PGR kachesong ke non amat ke ahemphu avelang. Tame lason bong tame pini komane komane asong atum abangke ilitum konane ning kebi lapuson dolo, athe non ke akehai a-Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR movement nang kosonsi nangkeberji ma, kosonsi nangkachesong ameni abang nangpamet chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni penta. Apotsi non la chesong bom bom mana konane komane lamthu lamdok pen kebai pen kethe pen non abangke chesong ra pen angbong ta konane inut banghini atum abangke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai abang kangkon kangchi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abangke CM kehai si arnam bukhong ason si theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang pu atum an atum jongsi irisi misi vet jongsi chiki bisi vet do thipthe pulo tangte kachesong ta bop detji lapen keklem kenam nangkasiksak dokok pensi pini abangke ilitum jasemet pet Karbi Nokbe ahamphang abangke la abangke patirpi nangkoklo, isi achatai abang kok nangkoklo. Lason thotsi kedamji nang ani penta pini KNA ta dobor dak, kaprek kaprek dak KATSSA punon, pini dak KSA punon, dak kaprek kaprek asong pen chingrum pet pensi lapusi song do-an party song from chipupe punon dak dote. Halaso ating si klem ponpo. He la pini KNA abangke la abangke rat sai klem abang pudun kachesong kapatirpi collective isi leadership. Lapen apar tame isi ideology pa pen ot pon vet klem pon vetji aphan abangsi pini abangke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon itum pal. Non aphrang MLA election ta nangleng ponlo, lasi nanglitum halaso ahut kopi asai si lengdunpo? Nelitum abangke non dak election apor, assembly election ta nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke aphan ke lake kali tema. Si mo election apor jongsi nanglero pusi nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokdet aphi pirthe alale kaprek alam ta jasemet pet abangke chengsi longle jok nangpo ladak pini. Nelitum dak jasemet pet abangke Phelangpi arat atum dak pini ladak penang do, bes hepe Phelangpi pen do. Lasi nelitum hadak abangke arnivang si abangke che kebe parok surmen pini kedo nang kachingtang nang. Arnivang si ar kechepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rap kejui dam nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, ame abang pakar-lo pini kachesong thurthurlo. Pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng abang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pet ke ongdung pini dak nokbe ahamphang atum pen sami nelitum ke komane party kopine hala abang itum abangke nelitum abang party dunde, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklemdet abang pusi pini ladak kedo pulote alangli ke pini penang party sai chiklempo hala dak ke pudun athai. He la abangke longle lapen khei aphan keber along maksi dak abangke chejok unchotji. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force abangke la abangke nelitum abangke chejok unde. He nelitum abangke longle along konane kasiksak do, arnisi hejok tame itum theklong hala tame Rongkihem alongle along komane asarma mate inut amarwari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-idetlo haladak. Cherai bor-idet hadak itum damdunlo, penang asong pen cheram si itum damdunlo. Halason pensi penap Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along ta komane Karbi longle pajok nangji do, Diphu along ta mane longle cherai bor-i do, ason penang khei kesung along abangke nelitum ahin abangke jasemet pen arjappo, lapen anparta social responsibilities pulote la ra, socially konat si kasiksak ma, department mukha along konat si kasiksak ma, pini medical college lang nang pulotangte Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College lang nang tangte refer isi hospital, pini medical college pu jong doctor. Assam angkangpi along pini amo kevangve nei kapaphit nei a medical college pulotangte pini ke Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat dak ahongjai abang pini ase chepado abang kedo. Pini Team Karbi Anglong kachiribo pini Surjya Rongphar kehai abangke pini alangli Health and Family Welfare along medical inut EM lo. Sitame pini medical college helo Karbi atum ke last option pulote medical college atum Karbi atum ke tangka mahal kedo atum kali, lam kachingki kachethan kethek kali, last option pulotangte konat do pulotangte medical college helo Diphu Medical College. Tame la-an ta keme pang jang aphan klem thekthe. Komane Team Karbi Anglong, komane jongsi sodet medet pulotangte la Team Karbi Anglong along komane council kachet atum jongsi sodet pule laso isi abangke council abangke la poho medical college kapangthirji nangle tong chamlorji. Sitame ning ra laso aphan kelang kadak kelang nang bibi. Komane sodet pule kechengsi private along toilang. Private along toilang lang pi-oi pi-ai poho pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak refer po, Guwahati refer po, haso si theklong long. Lasi jasemet pet abangke la kadokave aputhak abangsi nelitum ahin abang chijong apot tame thihek pen abangke land and social responsibility lasi first preference abangke longle alongsi nelitum abang arjap ponji apot lalo jasemet pet ke. Kene along pini arpu chepek pon bang pu aphai pon pajut lo. Nelitum pini arpu chepek pon abang ladak abangke central team along atum bang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team along kan bang koi koi bak nangchepek pon tame dak members lapen nang dolang tame jasemet pet arpu pati kipon abangke nelitum ahin pen ko. Lapuson non abangke la initial la theklong theklong pu abangke bang ingkoi ingkoi bak atum la East, West lapen Central team along chepek ponlo. Halason thotsi members an abang penang dolang, arurim ta penang lapuson dolang, ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Central team dopo, halaso along abangke ongdung abangke, jasemet pet abangke, pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atumsi ke-ong lang, kacheklangkle atumsi ke-ong lang. Te non abangke Karbi Anglong along ke kachesong padu lo pusi laso along keklem kedam kachehar jake Karbi Nokbe Asong along ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjap lo pune komat kopi dong hala ke nelitum mata chichi se. Komat koso arpu dong ke hala ke nelitum mata jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu akin pu nokbe atum an abangke nangbar tok laso aklam along lapu jasemet. Kamtang apor la PGR VGR along ongdung, apang song chesong pulo. Election nai tu kan non Assam Chief Minister pangka po hadak si airport bidai tu kan. PGR VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi abitung pensi ahok pen reply pinai pulote pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi laso abang ta neli lam karju nangpi nangkokpo. Pini PGR VGR along Assam a Chief Minister kaningje abang hadak abangke airport abangsi vandetpo pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum ahin abangke choro lo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along le total 11,600 bighas dolo dak. PGR along le 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land putangte almost 9,000 bighas. Lasi nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport alongle abangsi enchot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanvedet noi. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR VGR along le 11,600 bighas along le 100% ka la PGR along le nang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, haladak nelitum rat ahin pen kopi kosong deng nang cherapdun abangke hala ke nang cherapdunpo. Pini haladak aparok an plum thepin ma pini longle kejoi alongsi pini airport abang pangni chot pulotangte konane konane abangke hala Bihari atum aphansi dak keche atum aphansi avarsai pirong asonsi itum abang theklong lo. Halaso abangke rat anai itum abang chekroi thekthe jasemet abangke. Nelitum non isi alam ladak KNA mane Karbi Nokbe ahamphang pen abangke laso along itum ahin abangke isi la so, nokbe atum do-an pen ke laso abangke itum chedondun thekthe pu abangke laso abang chingvailo. Biji pulote airport nang biji pulotangte ladak 11,600 bighas mane 100% alongle nang utilize noi, haladak nang claim noi, lapu nelitum ahin abang chorodunpo, alangtum abang tame isi nelitum ahin abang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kali lang Uttar Karbi Anglong pen haladak pini ta chaklok raken te yo. Uttar Karbi Anglong hadak case ta ave. Bangkok case bidang ave jang, Bangkok jada claim abang pini Dorsing Ronghang kehai sonson ke alangtum ka-surrender lo, hadak ke bang nujoksi ke sonam tu. Foundation stone si hadak abang alangtum kele damthu. Hala klem long penang ke eviction klemle kong theklong ke. Ansi hadak itum hadak Uttar Borbil dam. Hala dak abang ke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along pini itum akjapon nang hai be Uttar Borbil ke tovar atok nota bang tovar ik si bang rak chingthur soi dosai. Ta hala dak abang ke hem kim longle uchai nong chelong kachopan ya dimlo. Tame dak dim Karbi Anglong keklem tame Karbi Anglong si eviction klem tame Karbi ahem si eviction klem damji. Karbi aphan si pini unchot mati komane parok Bengali Bihari keche ke keso un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pet pini laso chatai pensi itum abang isi alam aphan daklo. Pini Diphu along komane Amarbari atum komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi Diphu along recho kachekrong Karbi kachekrong ta Karbi kali recho komat ba pulo tangte keche atum si recho. Pini arnisi dak Rongpihem alongle eviction klem nangji aphan itum dak Karbi alongle cherai bodi dan chesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjap atum komat ba pulo tangte Karbi atum si nangkarjap lo. So parok kachingki mesen. Laso parok lapuson klemtapde. Laso parok ke lason klem ke si Karbi ke parok alongle veklo pusi Karbi atum si Karbi aphan chedan. Ladak kamang humi me anparta pini dak hekser hekser a-Karbi atum, arleng saru a-Karbi atum ta pini komane Marwari aphan longle pidetnoi pu abang ta komane arleng sar abang ta pini nangputun atum do. Hala abang lo ning ke-oi me kamatha me abang ke lasi. Non abang ke pini pherangke chatai pen ke laso alam si pangdam tame akenangsot jongsi mo kilit par pulote alanglitum amen ta itum enangkokji. He, laso abang ke itum non cheber varet nangji pu apor ta kalilo, chekhang ret nangji pu apor ta kalilo, he, kelongle phelang alam ke kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap patu asonsi itum theklonglo, karjap kapatusi kasarlang asonsi theklonglo, kai ta hang bomlo si soteng pensi nelitum abang ke la Karbi nokbe hamphang re sai jokje si nelitum Karbi hamphang, Karbi nokbe hamphang abang ke sai jokje ining hanghe pusitame pini ilitum dak isi abitung abang ke kachiri mek lapen hang puthek thekji, monot hit nani tong set na pon ini pen pini ilitum laso abang ke arjap nangkoklo lapen itum hapir pi nangkok. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.